Nang byin ai mungga, awk nawng daw jau let, lahkrip ra ra anhte gaw kat ga. Nang ngai chyin sai i, gwi ai i, amyu mungdan gaw kat na, nachying seng yam hkam ra na, numsha ni a shawng lam gaw, myit mada shara, myit mada shara, magrau grang ai, marai hpring ai, atsam rawng ai kawa la, ap mawng taw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng hte sa, teng ngat ai makau, lakam htawt hkra, myit mada ai Wunpawng mungdan, rawt malan ai anhte numsha teng ngat ai hte madu hkra, hkawhkam tinang mungdan ahkaw ahkang hkam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kamhpa shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha lam, nga bra madang hpaji mungga sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lang woi na ning shawng wa rawt malan ai anhte kawa la, rawt malan ai anhte kawa la. Nang mali kata na anhte a shara, sin ma ai shara hta nhtoi mu lu na, rawt malan hkrum na, awng padang ningnaw, nnaw rawt wa ningnan ra lu na. Hpyen mase jahten ai buga ginra ni, lunghkrat ai myit re ni, anhte ntsin ntsin, rai nngai sakse, labau myit nan rai, hkringtawng n di rawt wa malan ga. Nang ngai chyin sai i, gwi ai i, amyu mungdan gaw gap na, nachying seng yam hkam ra na, numsha ni a shawng lam gaw, myit mada shara, myit mada shara, magrau grang ai, marai hpring ai, atsam rawng ai kawa la, ap mawng taw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng hte sa, teng ngat ai makau, lakam htawt hkra, myit mada ai Wunpawng mungdan, rawt malan ai anhte numsha teng ngat ai hte madu hkra, hkawhkam tinang mungdan ahkaw ahkang hkam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kamhpa shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha lam, nga bra madang hpaji mungga sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lang woi na ning shawng wa rawt malan ai anhte kawa la. Magrau grang ai, marai hpring ai, atsam rawng ai kawa la, ap mawng taw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng hte sa, teng ngat ai makau, lakam htawt hkra, myit mada ai Wunpawng mungdan, rawt malan ai anhte numsha teng ngat ai hte madu hkra, hkawhkam tinang mungdan ahkaw ahkang hkam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kamhpa shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha lam, nga bra madang hpaji mungga sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lang woi na ning shawng wa rawt malan ai anhte kawa la. Lang woi na ning shawng wa rawt malan ai anhte kawa la. Rawt malan ai anhte kawa la. Rawt malan ai anhte kawa la. Lu ai, nanhte nkau mi kaw gaw, pawt rai, sak hkrung lam a ru gindai, hkringhtawng kaja garai hpan da ya. Nli kaja gum nga ai. Sa nga u ga, ngu nna, dingwang 19 hta shanu shinggyim nga ai kawa la ninghkring ni, hpung masha ni yawng hpe e KBC Hkinjaw Rung kaw nna shakram dat ai hku rai sai. Dai ni gaw, 13 lang na KBC kawa ndai la shawa sharin hpawng a lahkawng ya ngu na, dai ni anhte bai sharin sa wa na lamang rai nga mali ai hku re. Rai yang gaw, dai ni gaw, shawng daw hta gaw, anhte a KBC a dingdau amung madu kaba, hpung sara Lagang Zahkawng kaw nna, anhte la ni a myit jasat manga hte seng ai lam hpe e, sharin na lam, anhte 42 du hkra rai na re. Shana rai taw gaw, anhte a kawa la ni a ndai tsawra myit hte kup tsup ai kawa ngu ai, ndai dingja hpe i, anhte a dap kaw mungga hpung a shara ma, kaba Gawm Ye Hkawn Ba kaw nna, sharin na lam ni nga mali ai hku re. Dai majaw gaw, na de e, ap nawng hpawng du hkra mung anhte kawa la ni matut nna, bai shang lawm sa wa ga, yawng hpe e lajin ai hku re. Ya nkau mi buga hpung hku na woi awn ai hte bai myit rawt let i, grai n-gun lu hkra, nang e shang lawm ya majaw mung, anhte ndai ginjaw, ndai zuphpawng gaw, anhte komiti ni, KBC ginjaw a magam gun ni, anhte dingwang la hpawn ni, mazan na me e du dep, du dung re na me e, anhte mung, nanhte dingwang 19 hta e, shanu shinggyim nga ai kawa la ni hte rau, anhte mung sharin hkam la nga ga ai, ngu na i, ni na sharin la na lam hte seng nna, nhku jahkra dan mayu hku re. Rai yang gaw, anhte shachyen shaga lam hpe e, chyi mi galaw na re, hkying grau hkum tsup ai hku na gaw, anhte sara kaba bai shachyen na, anhte yawng chyeju du i, anhte a hpung sara kaba Reverend Lagang Zahkawng re ai, KBC a dingdau amung madu kaba, dai ni anhte hpe e lakjet sharin na sara kaba re, ngu na i, sara kaba hpe e ndai shinggyim hta tau na shachyen na ya hku rai sai. Rai yang gaw, grai chyeju kaba sai, dai ni na anhte a hpawng hpang wa lu na matu gaw, Uru Seng Maw dingwang a sut awn, bai na me e, anhte a KBC la magam dap a hpaji jaw re, shawng na hkam ni hta mung rai ap nawng lai wa sai, Hpungtau Ye Hkawng kaw na hpawng a akyu hpyi rai na gaw, mungga sharin la de e, anhte shang sa wa ga, ngu na ndai hkying ten hta, Hpungtau hpe aten mung bai langai ap ya sai re. Mai, mai, hpaw ra ai hku ga. Chyeju kaba sai. Anhte dai ni na sharin hpawng wa mahkra hpe e Karai Kasang a ta gaw akyu hpyi ap nawng ai lam e, akyu hpyi ga. Hpung shingkang hte hpring ai chyeju Madu asak maju Karai Kasang anhte Wa e, nang chyu sha htani htana ahkrung wa Karai Kasang rai nna, anhte yawng hku ji hku yang, mahkra hpe hpan man hpan da let, yawng mayawng hpe yu bau sin up hkang nga Karai Kasang rai nga myit dai. Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam law law re hta e, ya, 13 lang ngu na KBC la magam dap a shawa sharin hpawng, magam bungli ni hpe mani ni ni tup Karai Kasang hpaw hkang ahkying aten jaw ya ai hte, mungmi pyaw rai na anhte sharin hkaja hkam la lu ai Karai Kasang mungga ni, lamang mahkra hpe mung mungmi pyaw galaw la lu nna, mana gaw ntsin, mana ahkying aten hta anhte simsa ngwi pyaw let, anhte yu hkring sa la lu sai. Anhte shana kadaw hta n dum n dam timung ga timung, Karai Kasang anhte hte rau nga anhte hpe bau sin ya, makawp maga ya majaw, dai ni na Karai Kasang anhte a matu jaw ya chyeju hte nhtoi hpe anhte bai hkam la lu majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dai ni na nhtoi hta anhte nang wa tsawra kashu kasha ni galaw sa wa ra magam bungli Karai Kasang a amu lam, dinghta wa Karai Kasang a ahkrung nga ai Karai Kasang n nga nga ai lam ni hpe e, mungkan dinghkawng na shatan shagun lu na matu, dai ni hpawng ya ngu na ahkying aten daw hta mung, matut na e sharin hkaja hkam sa wa na Karai Kasang a mungga ni hpe e, lamang mahkra hta mung Karai Kasang wa chyeju jahpring tsup ya nga yu ga. Dai hpawt daw hta gaw, anhte KBC mungga mung du langai, kawa la ni a myit jasat manga hte seng nna, matut na e, anhte Karai Kasang mungga hku na mung, byin dan ya wa na rai nga ai, anhte ningtau mung madu rai nga ai, shara ntsa hta Karai Kasang chyoi pra wenyi, nang wenyi shawng tai let, ngwi pyaw kabu gara let yawng hpe, yawng kaw na hkumhkrang chye na lu hkra, Karai Kasang mungga hpe hpring dan ya lu u ga, anhte madat hkam la na ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang kaw na wenyi hku jahprang ya let, matsan sha hte hkumhkrang chye na let shawng na hta, sa hkrung lu na chyeju jaw ya rit. Dai ni ndai laika bungli lam hta e, sagu mahku na e, mungkan mungdan shara shagu hta nga ai KBC kawa la ni, bawng masha ni, shang lawm nga ai ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju simsa ai lam ni hpe jaw ya lu ga, dai KBC Ginjaw Zuphpawng Lung hta shang lawm nga ai kawa la ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang chyeju jaw shaman ya nga lu. Ndai 13 lang na KBC ga shawa sharin hpawng a magam bungli lam hta hkuji hkuyang hta shang lawm nga ai, madi shadaw ya nga ai, lu ja gumhpraw hku na mung, n-gun atsam hku na mung, hpaji jaw ai hku, lam magup hku na, ap nawng daw jau shang lawm nga ai, nu wa hpung masha ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang shaman ya rit. Dai ni KBC Ginjaw ningbaw mungtu ni, dap kaw ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang chyeju shaman ya rit ga. Madu na rai timung, galaw nga sasana magam bungli ni mung, ni hte ni gawng tai wa, awng dang wa, chyeju akyu ara ni hpe mung shaman ya rit, ngu na, dai hta akyu hpyi nga ai, ginwang 19 ting hta nga ai hpung masha ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya rit, ndai aten hta e, n-gun dan chyeju yu ga, jaw yu hkrit rit, yawng, ngwipyaw kabu gara chyeju hte, Anhte hpe dinghkai dingna jaw ai lam mahkra hpe mung, Yesu mying ningsang hta zing seng kau ya nna, Karai Kasang anhte hpe atsawm sha mu yang, Karai Kasang a chyeju ni galaw sharin hta, dai ni na sharin hpawng wa magam bungli hpe, ngu e galaw sha galaw sa wa lu na matu, anhte hpe lam woi ya rit, anhte hpe chyeju jaw ya rit, na lam ni hpaw hpe a hku shi hpe kamsham hkawm shi sharin ya na, dai ni na anhte a magam bungli hte mahkra hpe nau hkawm mu chye, chyeju jaw ya lu ai, chyoi pra htum ai Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu hpyi a, Kawa Karai Kasang e. Amen.